Bonsoir. Bonsoir. Il se cache, rampant sur le sol à la recherche d'une planque. Il se déplace comme un bidasse pris pour cible par des plapapapas allemands. C'est une mise à l'amende qui le guette, le pointe de l'index, syntaxe perturbée par le taux de THC et de Sky qui émane de la laine du paternel qui hurle. Tel une hyène cherchant à débusquer sa proie, il l'oppresse. Peu à peu, les murs de la pièce s'amoindrissent, alterne ponche et pastis pour le punch, le sang pulse dans ses tempes. Pas de coup de bluff pour le môme, pas de chance, pas qu'un flush pour éviter la trempe. Il tremble, claque les dents, ne s'en rend pas compte. S'isole dans une camisole mentale, de peur trempe son fétal, mais il n'a pas à avoir honte. Spiritualité naïve comme instrument de combat, la peur elle est instinctive, il se tranquillise pourtant et ne versera aucune larme. Enlisé dans ses songes, se sent invisible. Les paupières closes, ça y est, désormais il visualise cette hutte s'y abrite, marque une pause. Bam! Et le toit de la cabane éclate quand le poing de papa atterrit sur la table. Ah! Il fiscle, cet effroi qui l'habite, il en a l'habitude, scène classique pour un monde de 7 ans élevé par un pitbull. Une chaise traverse la salle et se brise sur le mur. Viendront les claques et les coups de ceinture agrémentés d'injures en tout genre. Viens la petite frappe, enfant de putain, sort de ton trou, je vais faire de toi dur. Mise en mémoire tampon du son et de l'image sans plaie sur disque dur. Et pour chaque plaie, cherche le pardon dans ton chapelet. Ton Dieu, tu peux l'appeler, le cerveau de ton môme est émietté comme de la chapelure. Ah, tu croules sous les dettes et t'as trouvé ta tête de turc, hein. Depuis que ta femme paye sa levrette au voisin, c'est biture et traque à la pute, hein. Ta répute vacille, s'écroule, c'est irréfutable. Aussi bien que les queues marins des lébiles tagués au fat cap sur les parois de son crâne. Par frustration tu castagnes, sans ring, sans arbitre à la hargne. Petit gosse si fragile et tu restes de marbre, incapable de l'assumer. Espoir consumé, quota de sourire consommé. Si aujourd'hui j'en parle, c'est que je suis consterné. Consterné, qu'on se sente concerné. Sa détresse est déconcertante, mais on ne se tente à la discerner. Aucune médaille n'étant décernée, on se cache et on tâche de s'en décharger. Le but, c'est d'éviter de plonger dans ce regard cerné. Oh, comme trois pommes, devrait kiffer Naruto, collectionner les Pokémon. Aucune drogue dans le sang, mais des allures de toxico, le teint blafard et l'œil mort, il